Azarüti nührü atümung te anyangya atsa. Longtire nührü atümung tsaying linung ekonü, chengyang hila ihsanü, ihsa class dikehbanung nengdang, nührü shangrünü, dangkhidangnangnung, ko dangkhidangnangba khanglang, thali adesü chengyang la lümkeh yusü, nührü shangrü khunü yuchinung hütsüeko, adiba bekhyah nührü shangnü dangkhidangnangba khanglang, lümkeh yu khinung. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglih rong, ninglang khüta liro limih la hütsüroh-i thsang, nyümong mükhu tsuyongnung ihrü khyang chünye khülo, ko ihrünü khüta parü mülang pehjüro hütsüroh-i ihrü mülang pehjüng, ko atsa tsüla ihrü tanang ta amütsaba lanü ihrü khümchong, tunüo yanglih zii ko ahechi nü lümthsang. Amen. Ihnü ade khinungba tsü lipo thüro thüre. Noah müsaro thsacho. Ko abi sisa nyitsarü atsala abi tu lisoh. Noah-nü Tsingrangba te tsehsoh müsoh. Anyangya atsa zarüti, longtire nührü atümung tsü du lileba, chengyang sü ihsa, atsiba pari la ihsanü anyichoba thüre anyüh, lesson thüre anyüh nyichoba ko, chengyang sü anyichoba thüre asang. Ihsanü züta nyichobanung, ihsa chengila anyichoba tsü ih shükuhsih, ih shükuhsih. Ihnü ta Bible ihsa apüm ninglang ta khinung nü. Johan thüre münga arüh khüdulanü münga. Ih shükuhsih shükhung ko laptü tsaba tsü ih yu lile. Ih chah liba asi müsiba achingza tsü abinü kyopehre ko asi siba chingza tsü asi ala sisohnung abinü hütsü thrahkhehchore. Nührü la ihnü jücho atoba khu müsachehpehko, ih chah ling ko ih nührü chah linung. Achingzanü ashü chah mülikhang achangchang asi müsicheh. Hütsüeko nührünü ih chah mülikhang asi müsicheh. Ih shükuhsih shü ko nührü achingza, sü ih chah liro ko ih sü chah liro, abinü asi khütang sire tunüo ih müzehba nührünü tu münguchicheh. Hütsüta ihsanü chengila lesson ta nyichobanung. Lümkeh yu ihnü dikhiko, ih shükuhsih shü. Jisu-nü yorbai abi shükuhsih shü. Tsü shükuhsih tsü tu khale ihsanü English nü translate thsa khala grapes te yore a. Grapes ashü khütang shüre ko asi arüh khode tsünü, asi khütang sirü mah do, ihsanü ngurü mah do. Photo rikula mii ngunung, achiba la mii nührünü nguba linung, ngure, ihsa apümnü ngure, hütsükyo grapes yo atong tsü shükuhsih ko tsinung ihsanü. Ih shükuhsih ko nührü achingza, achingza tsü tu khala branches ko yore a, branches tsü sürü kha ihsa. Jisu tsü shükuhsih shü thsanung ko ihsa tsü branches a. Hila Jisu-nü yorbai, abi müzeh, ih shükuhsih shü ko nührü achingza. Sü ih chah liro, ko ih sü chah liro, abinü asi khütang sire. Ihsa roots arüh mülikhang la singdong tsü khüto sü tsü chüro yange sü pirü mah do. Atong arüh mülikhang la awa khüto sü chüro yange achangchangnü achinglanü sünü ta. Atümung sü pirü mah do, asi atsanü müsire ko. Nührünü mii ngule, nührünü mii müdhele mah do. Ihsanü singdong khyamkhonü arüh khode sünü, achangchangnü singdong khai khainü sü piba tu abi sü müchürorü mah do. Hütsükyonü shükuhsih shü tsü arüh mülikhang la achingza tu sü asi atsanü müchürore. Tsünü ihsanü ade, Jisu-nü yocho, khai ih shükuhsih shü, Jisu tsü shükuhsih shü ko abi ih würiti tsü achingzati ko yoba tsü, achingzati tsü ihsa. Ihsa khode tutu nguchila nye, Tsingrangba, Jisu müzehkhang la tusü münguchicheh rang, tusü ko müngure, nührü lesson la khütang kohnung kohle, nührü sports la khütang thsanung kohle, music la khütang thsanung kohle, ta nye süla. Khode nührünü, Tsingrang Jisu tsü khu müthsasohba, ihsa palunü, palu kohcho tunü thsanung erinü. Tusü züla akoh müngure, Jisu-nü tu ihsa khyang tase jüre, Jisu liba tu ihsa atsanü, tutu la nyi success thsachi erma dong, hütsünü, hütsü kyo, shükusih tsü khütang ihsa akang la atsata khüdu, Jisu tsü ihsa nengdang khüdu binü atsata khüdu, abi mülikhang ihsa tusü mükang, tusü mükülüpchi, tsüko, chengelang khai, achingza tsü shükusih chah, chingki linung ihsanü hütsüta li wünung mükapnung, ihsa thali hila chakehnü wünung shulüm ihnü Bible khüdu khinung Galatiarü 5 arüh 22 lanü 23. Ta anüsi tsü amüi, akünyang, yangtsa, arangcho, kangli atsa, atsaba, lunglangchehba, alunglüm ko aparü jangjang rüseba. Hiri chah khu apa yuzi tu mühle. Ko sürü Khrista yo arühnü arüh shutsa mükya mürü apüm süsohko. Ihsa anüla likhang, ihsanü anüla tsinung. Hila thalise ihsanü nyichore. Galatianrü 5:22, 23 la yochore. Amüi tsü ihsa anüsing tsü amüi. Ha? Ihsa chah hiri amüi, akünyang, yangtsa, arangcho, kangli atsa, atsaba, lunglangchehba, hiri atümung ihsa chah khode singsi hi atümung kinang, ihsa atümung la akoh ngunung, ihsa apüm la amüwanung ngunung, hütsü kyo ihsanü khai shükusih shü singdong nengdang te atungde, tunüo, shükusih zakehnung ko, tsang changdanung nengdang atung zisohre. Atung tsü zisohnung tsata mah do, ihsanü asi atsa chüro sohnung khangla. Ko atung zisohnung tsü ihsanü khatanung, tu thsanung tsata ro. Ihsa chah tu chi thsanung, tu chi atsa kehnung tsata ro. Amüi kehnung tsata le, alunglüm kehnung tsata le, Galatiarü shati la yoba roh-i. Hütsüroh-i, achingza tsü shükusih chah mülikhang tu khatanung, epü nührünü lümro. Achingza khüdu, shükusih chah mülikhang tu khatanung, roots mühle, tang hala khatanung, ihsa, asi müsinung mah do. Asi müsikhang la singdong tsü tu meaning o, tusü abi, akyanung tu müli mah do, trap pinung tu mah do, singdong, sing khüdu roh-i. Arühnü asi müsinung ta, kungse sünung, kungse sopinung mah do, singdong khüdu tsü. Arüh khüdu, arüh mülikhang la, atung la ihsa branches chüroba hi, branches müchüronung, asi müsinung, singdong achangchang nü kungse la sopinung. Khode achingza tsü shükusih chah liro, achingzanü asi atsa sichacho kyo, ihsa sulu tsü zinung ko anü singsi chüro sohnung. Ihsa khode arüh linü, arüh khütang tsünü arüh linü, ihsa khütang tsünü, abi yo branches ti chürore, ko hütsüla singsi atsa anyemüyangnung atsanü chürore. Hütsü kyo ihsa kang la sü, in miss nü yochore, ihsa kang la, amüi linung tsata le, alunglüm linung tsata le, hiri atümung chi, atümung atsa kehkhang ihsa changchang nü rüsenung tsata le, hiri chi ya kehkhang la, ihsa akang lide, akang liwüde, ihsa atümung nguchi apüm la, nührü akhiba la thsanye, ihnü kobi yoko music la thsanye, tutu nührü talent apüm la amüwanung ngunung. Ihsanü Jisu chah chingkehta linung tsata le. Jisu chah lide ihsanü tutu thsadenge sü Jisu tsü akhusohnung tsata le. Nührünü khode lesson khinung kakap khangduro, hita dinge nührünü Jisu khyang akhu dangkhidangnang mükhangduro khyang, nührü pa thsa khüdu kohnung ko. Miss nü apa di mii yore mah do. Tutu la nge Jisu akhu khyang la, nührü mükohnung licho la mii nührü khyang Jisu nü tase jünung. Hütsüroh-i, Jisu chah chingkehta linung tsata le. Ihsanü hi Bible khiba, Galatianrü 5 arüh 22, 23 khiba, nyümong mükhu dangkhidangnangnungba. Ashibülung kula, mübünung ko akehta liwünung ko abi yuzeng atümung nü nyinung. Ashibülung la nührü ihsa chünye dala Sunday school mühle, apa de nührü Sunday school rore, ihrü madam rünü ihrünü nührü khyang Bible khunü ihrünü yukheh khüdu khüdu yode, nührü amüwanung ngunung, ko amüwanung nguba tsü nührü lede nengdang nührü nguchi nührü lüpchola. Tutu nguchi wüdenge nührünü hiri ihrünü khai ihsa Bible la yukheh khüdu yuchiko hiri atümung tsü nührü nengdang amüwanung du thsanung. Ihsanü tsünü, changilangtinü, ihsa singdong khüdu, asisiba singdong khüdu thsanung, asi müsiba singdong la tusü akang liwüdenge süla, asi müsiba singdong khüdu la, rapinung de, tusü abi meaning mühle, abi asha müsharübai, abinü asi mücharübai, hütsüla tusü abi tsü amii khüdu mühle, hütsünü ihsa khüdu binü, Tsingrangba ha, Jisu khyang ihsanü lede chingkida linung ko ihsa akang la, asisiba singsi khüdu thsanung mükapnung nü. Ko ihsanü, ihnü miss nü dangkhidangnang khüdu, hilede, ihsa chengilang lesson hila, jakenü ihnü nührü khyang dangkhidangnang khüdu, hütsüta, khyava nü nührü minü ihnü miss nü akhuki khyang sohnung ko nü nührünü kula, hütsüta lesson hingiba khangla nührünü sü hütsüta dangkhidangnang nü. Amüi Tsingrang, yuje shükusih shütsü thsacho nengdang künyangre, nüte chingkida licho khu ihrü zinung, ko asi atsa chüronung. Amen. Chengyang ihsanü ihsa class, azarü Khrista nengdang, lesson anyichoba thüre, Noah kihmülüm amüla, Noah kihmülüm amüla. Akhudi bekhyah khüdula, limih la nyitsarüti adrong licho-e ko yore. Limih la nyitsarüti adrong licho ko hütsüri nyitsarüti atümung tsü Tsingrangba yocho münyicho. Tsingrangba langla mütsicho, Tsingrangba-nü yoba tsü münyicho, arühnü tu thsanyero, arühnü tu nguchinyero, arüh tu tsunyero, apüm, arüh tsunyecho tsurü, arüh wünyecho la würü, Tsingrangba yocho münyicho, Tsingrangba jingring mütrocho. Hütsüba khangla, hütsüba bekhyah la, nyitsarü khüdunü tu, Tsingrangba yocho nyicho-e ko yore. Ako Tsingrangba yocho nyiba tsü sü thsacho khangla, Noah thsacho, hiba Noah, Noah-nü tu, Tsingrangba yocho nyicho, Tsingrangba-nü thalaba la tsicho, Tsingrangba-nü tu künyangro, abinü hütsüla nguchinü licho. Hütsüba, hiba Noah khyang müwajüba, nyitsarü, atsurü asang licho. Ko hiri atsurüti tsü, azarüti tsü sürü khangla, Shem, Ham, ko Japheth, arüh asang, Tsingrangba-nü müwajüba, Noah khyang müwajüba, tsuzarüti, arüh asang licho. Hütsüba, thali adesü, hiri tsuzarü asang yo, atsurüti yo nitpürüti tsü, hiri nyitsarüti licho. Anitpürü, atsurü yo nitpü, Noah yo tsurü yo anitpürü riku tsü, hiri licho. Ihsanü, hiba lesson yang müwüde, ihnü lesson kyonü wüde, yutse khürü. Ihsa yunü ko English nü khüta yoro, hütsü nührü khyang khüdu anyüh nyichehsohnyüre. Khode hila nührünü khütang tsitsanü nguyale, English nü ihsanü male ko yore, hütsüde ihsa yunü apung ko yore. Ihsanü nyitsarü te la khingkurü athrerü hita yore, tanyesü animals kanglungrüti te la atrah ko apung hita yore, hütsüeko male te tsü apung konü yore ihsa yunü, nührünü tsangtsanü, nührü yo shati khürü la mitrahcho keba khikang nührü nengdang ala amüwanung thsanung. Adesü anyüula atrah ko yore, female te tsü atrah hisü nührünü thing khesohnyüre. Asangula khode hila thingnü müdhenü flood ko yoba tsü kihmülüm ihsa yo lesson la chünyang yo zile, hütsü kihmülüm ko yoko la English nü flood yoba tsü ihsa yunü kihmülüm ta yore. Adesü hila singkong, singkong hila khode thingrünang, singkong ko yoba tsü ark. English nü ark ta yoba tsü ihsa yunü singkong konü yore. Achangka la, khehap, khehap hi tsü to khangla, English nü ihsanü feet ko yore. Carpentry kunü, arühnü tunang tunang külüpde, kikya kilade, hütsüba feet, kikya kilaba arühnü hamkya hamlarü mah do, hütsüde yore feet. Hütsüde ihsa yunü khehap ko yore. Khode hila hiba ihsa lesson nü thing müdherünang, akohbi ihnü yo tsiyacho kyo. Tsingrangba jingring traba tsü, nyitsarü khüdu du licho, limih la atümungnü Tsingrangba yocho münyicho, Tsingrangba langla mütsicho, arüh thsanyicho thsacho, ta khüdunü du la, khüdu la Tsingrangba yocho nyicho, nyitsarü nye khüdunü du Tsingrangba yocho nyicho, hütsü ihnü akohbi nührü khyang yokhu tsiko, hütsü Noah thsacho, hütsüba, hiba Noah te Tsingrangba-nü yocho, ang Tsingrangba-nü Noah te yocho, ihnü alimih la thingnü müdhede, nyitsarüti adrongnü I yocho münyi, mahkhang arüh thsanyicho thsade, khütang Tsingrangba yo lasih kingba tsü thsapehcho, mükünyangpehcho, hütsünü Tsingrangba-nü athrungcheh khüdu khyücho, kih mülümnü, flood nü, limih hi tsü riri thsadohjünungba, Tsingrangba yo athrungcheh khüdu khyücho, hütsünü Tsingrangba-nü khode athrungcheh khyüchonang hütsütade, Noah-nü Tsingrangba te yocho, nü nitpü, nü tsurü, ko hütsüta nü tsurü yo nitpürüti la, hütsüba singkong la nü yonü khümchonung tanyisü, nyingnü liba nyitsarüti, alimih la thsachichinü liba, atümung tsü Tsingrangba-nü riri changpehjünung nengdang, Noah te hütsüta yocho ko Tsingrangba-nü hütsüba athrungcheh tsü khyücho, hütsüba khangla, Tsingrangba-nü singkong khüdu külüpnung yocho, ark khüdu külüpnung yocho, ko singkong hütsü mii nü, abinü, abi hümnyecho hümba, abi külüpnyecho külüpba, abi yo lümchung müsa, kheh hüp kyonü, kheh hüp bichinü, feet, abi yo lümchung khüdunü külüpchoba mah, tanyisü, hiba ark külüpnung mii nü, Tsingrangba-nü Noah te yocho, ako Noah te, tu khütoi kheh hüp khyünung thsataro, feet khütoi nü kihnü nguchinung hümnung thsataro, hütsüba singkong külüpnung thsataro, hiri apüm sü abi te tsitsa yo licho. Hütsünü, khode lipo shiti tharo, arüh thare münga la thingnü müdherünang, khütang tsitsanü yo lile, hila. Noah te Tsingrangba-nü yocho, hiba singkong külüpnung nengdang, ashinglang 300 feet, 300 feet, atsinglang kheh hüp 300, atilang kheh hüp 50, 50 feet, ko adesü ashinglang sangre kheh hüp 30 feet. Hütsüta kyonü, hütsüri kihkyanü, singkong hiba külüpnung nengdang, Tsingrangba-nü Noah te chodacho. Hütsüeko Noah-nü Tsingrangba-nü tu mülajücho, Tsingrangba-nü tu yocho, hütsüri apüm tsü Tsingrangba yocho nyinü, Tsingrangba-nü yoba hisap lanü, Tsingrangba-nü yoba aichinü, arüh abinü hiba singkong tsü külüpcho. Hütsüba, hiba singkong külüpba khanglang, Tsingrangba-nü thali Noah te chodacho, nyümong 7 khanglang, ihnü kih mülüm müdhenung. Hütsüba, nü tsurü, nü nitpü, ako adesü, nü tsurü yo anitpürüti apüm tsü singkong la zütung, ako ahung apüm lanü kanglungrü, atrah khüdu, apung khüdu, male khüdu, female khüdu, atrah khüdu, apung khüdu, apüm tsü singkong la nüyong, hütsüta Tsingrangba-nü Noah te yocho, hütsünü Noah-nü Tsingrangba yocho nyi, hütsüri atümung tsü Tsingrangba-nü tu mülajücho, apüm tsü abinü nguchicho, hütsüba khanglang, thali adesü, hütsüba khanglang, abinü Tsingrangba-nü yoba hiri apüm nguchiba, Tsingrangba-nü nyümong yere, romang yere, tsing ronung dikehsohcho, tsing rosohcho. Hütsüba, tsing hütsü roba khunü, limih la liba apüm tsü changjünung dikehcho. Atümung tsü 40 year, 40 nights, 40 days, tsing roba khunü. Kih mülüm amüla limih, hütsüba bekhyah la, hütsüba limih tsü apümnü tingdicho, flood nü jingcho, hütsüba khangla. Hütsüba bekhyah la, Tsingrangba-nü yocho kyo, hiri kanglungrüti, nyitsarüti kanglungrüti apüm Noah-nü singkong la hiba singkong la nüyocheba khangla, apati atümung la hütsüta changjücho ko khode hiba singkong la nüyochechonang hütsütade kih mülüm Tsingrangbarü, Tsingrangba-nü yochorü tsingrochonang hütsütade ala ala tu arüh yo boat tsü, arüh yo singkong tsü, ala ala tu amichahba la tikeh hitsicho. Hütsüba, khode tsing ala ala rochonang hütsütade amichah amichahba la arüh singkong tsü tikeh hitsichonang hütsütade nyitsarüti adrongnü ihrü mii khümchong, ihrü mii nükeng tanü nyitsarüti adrongnü yocho-e ko yore. Tanyisü, hütsüta, hütsüba bekhyah la arüh nengdang bekhyah münupehcho, Tsingrangba yangchinungba tsü münupehcho, hütsüba Tsingrangba-nü yochoroh-i nyitsarüti apüm changjüba khangla, Noah ko arüh kukhi la hütsüta khümchocho ko kih mülümnü tikeh hi khüdunü akhang khüdu la mütongkehcho-e ko yore. Hütsüba, khode hütsüba akhang tsü tu kheba akhang thsacho khang Ararat khang chah-e, hiba singkong tsü hi khüdu mütongkehcho. Hütsüba, Tsingrangba-nü Noah te yocho. Adela hiba singkong lanü chadong konü, charong konü yocho. Hütsünü, khode Noah-nü hütsüba singkong la charochonü hütsütade, arüh kukhi, kang chungyo hütsüba singkong la pümchoe ko yore. Kang chungyonü hütsüta pümcho, hütsüba khangla. Arühnü kang chungyo pümba khangla, Noah-nü thali adesü müpachi mütam khüdu külüpcho, worship place. Tsingrangba-nü arüh khümchocho nengdang, Abüdongba te künyangreba yonung nengdang, arühnü müpachi khüdu külüpcho, mütam khüdu külüpcho, ko hütsüla Tsingrangba te hütsüta anengse, akünyang, hütsüta Tsingrangba khyang müponü licho, hütsüba Tsingrangba-nü thali adesü abinü nguchiba, Noah-nü nguchiba hiri apüm Tsingrangba-nü thingde, khütang künyangcho, khütang longlangchehcho, ako Tsingrangba-nü Noah te khütang künyangnü licho. Hütsüba khanglang thali adesü Tsingrangba-nü Noah te, Tsingrangba-nü Noah te yocho, ade tinü la, alimih la, khodesü, kih mülüm thali la müronung, thali müronung. Khodesü alimih la kih mülümnü thali müchangchanung, nyitsarüti müchangchanung. Tsingrangba-nü Noah te nyingchocho. Hütsüba, mürü kingking khunü, mürü kingking tsü tu thsacho khangla. Hi lile. Hiba hi tsü rainbow nührünü müdheyanung. Hütsü ihsa yunü mürü kingking yore ko hiba rainbow khunü anyükata la covenant khüdu külüpcho, anyingchotaba khüdu külüpcho, ko hiba anyingchotaba tsü tu thsacho khangla. Adela khodesü kih mülüm alimih la kih mülümnü müchangchanung nengdang hiba mürü kingking khunü anyükata la covenant külüpcho, anyingchotaba külüpcho ko Tsingrangba-nü Noah te yore, khode terü, hiba mürü kingking tsü nührünü ngunang, hütsütade, lümcheng, ko hi lümkeng, khodesü adela alimih la thali kih mülümnü müchangchanung ko kih mülümnü khodesü thali la mütsatochanung konü, hiba yu, hütsüta yonü Tsingrangba-nü anyükata la hütsüta covenant khüdu, anyingchotaba khüdu mii külüpchoba ihsanü ngure. Hütsüeko chünyang hiba lesson khu ihsanü tu learn thsanung, mahkhang tu nyichonung khangla. Hila hiba lesson khu ihnü ihsa te nyichehsohba khüdu tsü. Ihsanü yocho nyiba la Tsingrangba künyangre, yocho nyiba la Tsingrangba künyangre ko ihsa khümchoreba ihsanü nyichehnü müdhele. Tu thsachoba tsü khatacho khangla, khütobi ihsanü Tsingrangba yocho nyirong, khütobi ihsanü Tsingrangba-nü khenyeba la ihsa akang liro, hütsütade Tsingrangba-nü ihsanü lümyaba tenü atsauba, atsauba abinü ihsa khyang langnüre, abinü ihsa khyang akoh ngusohre, ihsanü mükohba mii Tsingrangba yocho nyi khang, Tsingrangba yocho nyi akang tsü khang, nyümong khüdu la amükohnung hütsüri apüm lanü mii ihsa khyang akoh jüre, hütsüeko azarüti, chünyang, hiba Noah kih mülüm khunü ihsa te nyichehsohba khüdu tsü. Ihsanü Tsingrangba yocho nyinung tsü khütang atongde. Hiba Noah-nü, hiba ark külüpde, nyitsarüti adrongnü müchümükehcho, hiba singkong külüpnung nengdang Tsingrangba-nü yode, nyitsarüti adrongnü abi khyang müchümükehcho, abi tu külüpro, abi tu thsaro tanü, khütang abi khyang müchümükehcho, yu lang papa ti abi te yochoe, tangesü, abinü, Noah-nü, abi yo lasih king la, Abüdongba lümchung khüdu lile, atsa khüdu lile, hütsüeko ihnü Tsingrangba chah yudsinung, abinü Abüdongba chah yudsinü, nyitsarütinü abi te tusü tusü yongesü, hiri apüm tsü abinü rangchonü, hiri apüm külüp ka rode, Tsingrangba rü nyümong bekhyah chinü rode, hütsüta, hütsüba bekhyah la, hütsüri nyitsarü abi khyang münyitsarüti apüm changjacho, hütsüri nyitsarü amütsarüti atümung Tsingrangba yocho münyiba nyitsarüti atümung changjacho ta arüh kukhi la, Tsingrangba yocho nyicho ngang, Tsingrangba jingring trahcho ngang, Tsingrangba-nü khenyeba la akang licho ngang, arüh kukhi la khümchochoba ihsanü hiba lesson lanü nyichore hütsüeko ihsa azarüti atümungnü Tsingrangba yocho nyinung tsü khütang atongde, Tsingrangba langla tsehnung tsü khütang atongde, nü te azarü khüdu lile ta nü zinü rode, atenü nünü yocho nyinü zicheh khangla Tsingrangba-nü nü müpehjünung, nyümong khüdu la nünü yocho nyiba amii amüwanung tsü, Abüdongba-nü nü lang khangthrujünung, nü khyang akoh tsü jünung, nü nyitsarü atsa kangsohnung, amüdherü atsa kangsohnung, langnürü atsa kangsohnung. Hütsünü yocho nyinungba nührü azarüti atümung te hiba Noah kih mülüm yukheh khunü nührü te chomüchire. Achangka la hila khode hiba kih mülüm rochonang, hütsütade hiba kih mülüm rode Noah tsü kang khütoi thsacho khangla 600 years thsacho, hütsünü hütsüsü nührünü lümkehnü yasohnyüre. Tsingrangba-nü ayuchirü atümung müwajüng ihnü dangkhidangnangre. Akang liba Tsingrang, nü khyang tu anengse jüre, hiba bekhyah tiza ihrü tsuzarüti apüm, Abüdongba, nünü khümcho yoba jücho nengdang künyangrenü, chingyang hila, nü yukhunü khe tsuzarüti te nyichehsohko, ihrü atümungnü, hütsüta nü yocho nyinung, nü chingring tranung la ihrü alaa müzanü lisohng, nü yocho nyiba la zichehba azarüti thsasohng, turü jünirü yocho nyiba tsuzarü atsati thsasohng, nü langla tsehba azarüti thsasohng ko. Hikhunü, arühnü yocho nyiba amii amüwa khunü, arüh akang la, akang li ayung nengdang amüwa nguchehnung, nünü tsuzarüti michah trongba, hiba class adikehnü achangkachehnü nü langnücho nengdang, anengsecho, Jisu nengla dangkhidangnangre, nü lümchoroh-i du thsa. Amen.